Wel, pnawn da pawb, a chroeso mawr i chi gyd at ein sesiwn ni heddiw, Cwis Cymru Amgueddfa Cymru, gyda ni yma yn e-sgol, Huw Davies ydw i, a dwi'n cael cwmni heddiw yn arbennig iawn. O, dyma hi ar y sgrin rwan, pnawn da Daniel Cawel, sut ydych chi heddiw? Grêt, neis i weld chi. Popeth yn iawn? Edrych ymlaen, dwi ddweud gwir Daniel, a 46 o ddosbarthiadau wedi ymuno gyda ni ar Waw. gyfer ein cwis ni prawn 'ma, yn edrych ymlaen hefyd, dwi'n siŵr. Ond cyn i fi drosglwyddo'r awennau atoch chi, mwyn dechrau adrodd chydig bach o wahanol hanesion, Daniel, na i fynd drwy'r sleid yma sydd ar y sgrin yn gyflym iawn, os di hynny'n iawn efo chi. Felly, just mwyn rhoi gwybodaeth i bawb ynglyn â sut mae'r cwis yn gweithio. Fel mae'n deud fan'na, mae'r cwis yn cael ei gynnal ar Cahoot, felly fyddwch chi angen dyfeisiau clyfar mwyn cymryd rhan. Da ni'n holi wrthoch chi chwarae mewn parau neu fel grŵp neu fel dosbarth yn hytrach na fel unigolion, just mwyn wneud siŵr bod yna ddigon o le i bawb i chwarae. Dyle bod ni'n oce heddiw. Mae yna 2,000 yn medru chwarae ar y Cahoot sydd gennym ni, ond just rhag ofn, os fedrwch chi chwarae falle mewn parau neu grwpiau, fysa hynny yn cadw ni o fewn y terfyn yn un saff, dwi'n siŵr. Rheol pwysig iawn wedyn, dwi'n siŵr bod yna athrawon cystadleuol iawn yn cymryd rhan yn y sesiwn heddiw, ond y dysgwyr sydd i reoli dyfeisiau os gwelwch yn dde, oce athrawon? Rheol pwysig fan'na. A mae hynny'n cynnwys cynorthwywyr hefyd, just rhag ofn bod chi'n meddwl bod chi'n medru chwarae ar technicality fan'na cynorthwywyr, oce? Dim aelodau staff dyle fo ddeud falle fan'na, dysgwyr yn unig i reoli dyfeisiau. A wedyn, rheol pwysig iawn ar y diwedd, i'r rheini sy'n dod i'r 5 ucha, neu hyd yn oed 10 ucha, 15 ucha, 20 ucha, rhowch wybod i ni. Tynnwch lun o'r dysgwr neu'r dysgwyr gyda'r sgrin buddigol ar ddiwedd y cwis, neu'r sgrin canlyniad ar ddiwedd y cwis. A mae croeso i chi yrru'r llun yna at fy nghydweithiwr, siwan.richards@e-sgol.cymru, neu gyrio yn y chat ar ddiwedd y cyfarfod, neu ar y cyfryngau cymdeithasol a tagio ni. Ond mae'n bwysig iawn bod chi'n gwneud hynny, oherwydd bydd enillydd y cwis heddiw yn ennill 500 o bunnoedd tuag at costau bws i rownd derfynol sy'n cynnwys cwisiau Cahoot efo ni yn e-sgol a teithiau addysgiadol gyda'r amgueddfa yn Sain Ffagan. Felly, newch yn siŵr, os da chi yn fuddigol, gyrwch lun ato ni o'r sgrin buddigol yna, a hefyd, fel dwi'n dweud, os da chi'n ail, yn drydydd neu'n bedwerydd, just rhag ofn bod pwy bynnag sy'n ennill yn teimlo falle bod nhw chydig bach rhy bell o ardal Gaerdydd i wneud y daith. Ond ar hynny, dych chi'n gweld y cod Cahoot ar y sgrin ar hyn o bryd, a dwi yn mynd i roi just 2 funud bach arall i bawb i ymuno yn y cwis, just rhag ofn bod chi heb weld y wybodaeth o blaen llaw mewn e-bost. Roi'r gerddoriaeth i ffwrdd, da ni ddim angen hwnnw am rwan. Ond just tra bod pawb yn cael cyfle i gofrestru, fel dwi'n deud, a defnyddio'r cod yn ar y sgrin, 677 27 9, neu fedrwch chi ddefnyddio'r cod QR hefyd yn amlwg. Mae yna gyfle bach wedyn i fi hefyd egluro sut fydd y cwis yn gweithio. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae Daniel yma hefyd mwyn arwain ni drwy ambell ddarn o hanes Cymru wrth gwrs. A rhwng pob pennod, fydd yna 2 pennod i gyd, mi fydd yna 4 cwestiwn Cahoot. 3 cwestiwn Cahoot arferol, ac 1 wedyn i gloi bob pennod sydd yn bwyntiau dwbl. So cwestiwn hynod o bwysig ar ddiwedd pob pennod. Felly fyddwn ni'n neud hynny 2 gwaith. Dwi'n siŵr bod rhai o'ch chi'n dda yn mathemateg yn dechrau meddwl wan. 2 rownd, 4 cwestiwn, 3 lluosi 4, 12 cwestiwn i gyd, 12 cwestiwn i gyd, ynddo. Felly fydd yna gyfle i chi ateb cwestiynau ar ddiwedd pob pennod o wybodaeth gan Daniel. A mae'n bwysig iawn felly bod chi'n gwrando'n astyd yn dydy ar bob ddarn o wybodaeth mae Daniel yn rhannu gyda ni. Felly, 48 eiliad bach ar ôl mwyn cofrestru yn y cwis cyn i ni gychwyn. Os fyddwch chi heb gael cweit digon amser, fydd y cod ar gael ar waelod y sgrin Cahoot hefyd yn ystod y cwis, a na i deipio fo fewn yn y chat rwan hefyd, just rhag ofn. Ond fel arall, Daniel, ydych chi wedi cael diwrnod prysur heddiw, o ydych chi'n deud rhywbeth am sesiynau eraill bore yma, oeddech? Ie, prysur iawn. Ni wedi bod yn gwneud sesiynau gyda ysgolion ar draws Prydain heddi.
i ddathlu ein prosiect hinsawdd, sef y prosiect bylbiau gwanwen i ysgolion. Dwi'n siŵr mae rai o chi sydd ar y galwad heddiw yn cymryd rhan yn y prosiect hynny, so oedd yn gret cael wneud hynny. Ti ar mute, Tew. Diolch yn fawr iawn am hynna, Siwan. O'n i'n treithi fan'na a neb yn clywed i. Felly, pidwch â poeni os da chi heb gofrestru yn syth ar dechrau'r cwis, fydd Daniel yn rhannu chydig bach o hanes efo ni ar y dechrau. Felly, ffwrdd â ni. At y sleid cyntaf. Diolch, Daniel. So Daniel Cowell yw enw fi, reolwr addysg digidol Amgueddfa Cymru. So dwi'n gweithio gyda gyd o amgueddfeydd ni ar draws Cymru, a chi'n gallu gweld nhw ar y fap. Dwi'n siŵr mae rai o chi wedi ymweld â rai o llefydd hyn. Ydy ni Llanberis, sy'n edrych ar y hanes amgueddfa Llechi, er enghraifft. Big Pit, edrych ar y glo, hanes y glo. A hefyd, heddiw dwi yn Saintfagan, lle mae dyn ni lot o tai wrth gwrs. A mae dyn ni lot o wahanol casgladau. A ni'n edrych ar ôl y trysorau a casgladau hyn ar gyfer pobl Cymru, sef chi, ar draws Cymru i gyd. A hefyd wrth gwrs ni'n dal yn casglu hanes newydd wrth wahanol cymunedau yn Cymru. So newn ni mynd i'r sleid nesaf nawr, lle dwi'n mynd i sôn am y stori gyntaf ni, sydd yn dod o Amgueddfa Rufeinig, a dyna lle dwi'n gweithio lot o'r amser. A hwn yw'r ail hynaf amgueddfa yng Nghymru. So blwyddyn yma roedd yr amgueddfa'n dallu fod yn 175 mlynedd oed. Os chi ddim wedi ymweld neu clywed amdano, mae mewn tref fach agos at Casnewydd. A os ni'n mynd i'r sleid nesaf, chi'n gweld y wahanol fathau o bethau mae plant a ymwelwyr yn gallu wneud yn Caerleon. So, yn Caerleon, mae yna hen fortress, sef fel hen tref, gyda amphitheatre, byddondi, barracks a amgueddfa wrth gwrs. Nawr, roedd y fortress, na i ddangos i chi llun nawr Hugh o beth oedd y fortress hyn yn edrych fel yn yr amser Rufeiniaid. Oedd yn byw yna tua 2000 o flynyddoedd yn ôl. So chi'n gallu gweld yr amphitheatre fan hyn. A oedd hwn fel barracks enfawr gyda bron 5,000 o filwyr Rufeinig yn byw yna. A yn y sleid hwn, chi'n gweld, os ni'n mynd i'r sleid nesaf, Hugh, chi'n gweld sort of trefn y lleng, pryd o'n nhw'n barod i ymladd. So os chi'n gallu dychmygu sut oedd y Celtiaid yn teimlo pryd oedd y lleng yma yn dod i Cymru. So yn y sleid nesaf nawr, dwi'n mynd mewn i stori ni sydd dwi'n sôn am stori naeth digwydd 100 mlynedd yn ôl yn 1926. So hwn yw'r amphitheatre, a roedd archaeologist wedi wneud excavation neu wedi cloddio yn yr amphitheatre. Okay. So os ni'n mynd i'r llun nesaf, byddwch chi'n gweld llun o'r excavation yma 100 mlynedd yn ôl. So os chi'n edrych yn y llun, chi'n gweld pobl yn cloddio, chi'n gweld hyd yn oed
tren fach fan hyn, a oedd y tren yma i cymryd i ffwrdd 30,000 tons o pwys o pridd, okay? So 30,000 pwysau o pridd, a chi'n gweld mae'r llun yn black and white achos dyna beth oedd ar gael ar yr amser. So, yn y llun nesaf, dwi'n mynd i sôn am yr archeolegwr hyn oedd yn neud y dig yma. Chi siŵr o fod wedi clywed am Indiana Jones, okay? Dyna sort of archeolegydd ni falle wedi gweld yn ffilmiau. Ond y archeolegydd dwi'n mynd i sôn am heddiw yw menyw o enw Tessa Wheeler. So mae'n eitha diddorol, 100 mlynedd yn ôl, oedd menyw yn rhedeg dig mawr bwysig hyn. So, wnaeth gŵr Tessa dechrau'r dig, okay? A oedd e'n gweithio yn yr amgueddfa yn Caerllion, ond wedyn gath e jobyn mwy pwysig yn amgueddfa yn Llundain. A oedd Tessa yn archeolegydd dda, oedd hi'n gweithio ar y tîm hefyd, ond pryd gath gŵr hi swydd, oedd rhaid i Tessa darwain tîm o dynion i wneud y cloddio yma. A roedd y cloddio hyn yn mor ddiddorol ar yr amser, roedd y papur y Daily Mail yn talu tua 3,000 a Tessa yn gorfod wneud adroddiad bach i'r papur pob dydd. A mewn arian heddiw, faint ti'n meddwl mae hwnna, Hugh? Yes, wrth gwrs. 3,000 o bunnoedd. Wel, fyswn i'n gwerthfawrogi hynny rwan, Daniel, ond gallsach chi liosi efo 10, mae'n siŵr. Falle mwy? Ie, lot mwy. Oedd y tua 240,000. So, roedd y cyhoedd yn really gyda ddiddordeb yn y stori hyn. Os ni'n mynd i'r sleid nesaf, beth chi'n gweld fan hyn yw beth oedd yr amphitheatr yn edrych fel yn amser y Rufeiniaid. Ydy e'n atgoffa chi o rywbeth, Hugh? Stadiwm chwaraeon o bosib, Daniel? Ie, tebyg iawn. So, na beth oedd e mewn ffordd, stadiwm fawr, lle all y milwyr gyd eistedd i siarad, ond hefyd lle i gladatoriaid, brwydro yn y canol, a roedd pawb yn gwylio'r gemau ac yn mwynhau. Nath Tessa ffeindio lot o pethau, bones anifeiliaid, pins gwallt, lloiau, bracelets, brooches, wahanol fathau o pottery. Ac i gallu gweld gyd o'r pethau hyn, gemstones yn yr amgueddfa, os chi'n mynd i ymweld, neu ar wefan ni mae gan ni 360, lle chi'n gallu mynd rownd a edrych ar y trosorau os chi'n byw yn bell o Casnewydd. So yn y slaid nesaf yma nawr, dwi moyn chi edrych ar beth ni'n galw tabled melltith, curse tablet. Chi wedi clywed am curse tablet o blaen? Hugh? Dwi'n meddwl bo fi, Daniel. Beth ydi o tybed? So tabled melltith, so os chi'n dychmygu ar yr amser, roedd dim heddlu. So os oedd rhywun gyda problem, falle fel rhywun yn dwyn wrthyn nhw, o'n nhw'n really grac ac oedd angen ffordd o cael gwared o'r teimladau yna. A nath hwn cael ei ffeindio yn ystafell aros y gladatoriaid, lle mae yna cerflun i'r ddiwes Nemesis. A mae'r Nemesis, falle chi wedi clywed amdano hi, mae hi fel goddess of revenge, okay? So, ar y darn bach o plwm yw e, mae wedi cael ei wneud allan o plwm, a os chi'n edrych ar y animation bach hyn, chi'n gweld ar y ddechrau siap y llythrennau, a hwn
oedd, maen nhw'n galw fe Roman cursive text, okay? So hen ffordd o sgwennu. A roedd person yn really grac achos oedd rhywun di dwgu boots a clogwyn nhw, okay? So nathon nhw dweud, dwi'n rhoi curse neu melltith ar y person sydd wedi dwgu boots a cot fi. A wedyn, o'n nhw'n gallu sort of anghofio am sut o'n nhw'n teimlo a mynd ymlaen, okay? Ond pam dwi'n dangos hwn i chi yw achos hwn yw'r ysgrifen hynaf o popeth sydd wedi cael ei ffeindio yng Nghymru. Okay? So hwn yw sgrifen gynta naeth cael ei wneud a sydd wedi para a ni wedi ffeindio yng Nghymru. So tua 2000 o flynyddoedd yn ôl. So cyn i mynd ar y cwis, dwi wedi sôn i chi Hugh am yr amgueddfa yn Caerllion. Tessa Wheeler, yr archeolegydd, naeth darwain y cloddio archeolegydd. Yn bod i'r Daily Mail, y papur newydd na, oedd yn talu 3,000 ar yr amser am y stori. A bod ni wedi ffeindio ysgrifen hynaf yn Cymru. Okay? So mae'r stori hyn, mae'n really diddorol, ond na i dawelu nawr i chi dechrau'r cwis. Na chi, wel, recap defnyddiol iawn ar y diwedd fanna, Daniel, a dwi'n siŵr fydd unrhyw un sydd wedi bod yn gwrando yn astyd wedi cael lot o fydd, oherwydd da ni ar fin cychwyn y 4 cwestiwn cynta, a ffwrdd â ni 20 eiliad, cofiwch ar gyfer pob cwestiwn, na i glicio'r botwm nesaf mwyn symud ymlaen. Reit, cwestiwn 1. Ble mae'r amgueddfa Lleng Rufeinig Genedlaethol wedi lleoli? Caerllion ger Casnewydd, Caerfyrddin, Aberystwyth, neu ydi o'n Nghaerdydd? Dwi'n siŵr falle fydd pawb wedi bod yn gwrando'n ofalus mwyn clywed yr ateb yna. Gadewch i ni weld wan faint ohonoch chi sy'n gywir. Dechrau da. Hanner ohonoch chi, swn i'n deud fanna wedi cael yr ateb cywir, 317 o atebion. Gadewch i ni weld, mae yna champion hyena ar y blaen ar hyn o bryd, ond mae yna lot o gwestiynau ar ôl, cofiwch. Pwy oedd Tessa Wheeler sy'n nesa? Oedd hi'n ymladdwraig, yn archeolegydd, yn seren ffilmiau, neu oedd hi'n brif filwraig? Neu filwraig, dyn oedd. Glywon ni'r gair pwysig ambell waith dwi'n ame, oherwydd bod hi'n cloddio am hen arteffactau. Da iawn pawb, archeolegydd oedd yr ateb cywir, 450 yn union trona'n gywir. A gennym ni arweinydd newydd erbyn hyn, ond dim ond 8 pwynt ar y blaen mae nhw. Cwestiwn 3. Faint oedd y Daily Mail yn barod i'w dalu am y newyddion am y cloddiadau yn 1926? 30 pint, 300 pint, 2,000 o bunnoedd, neu 30,000 o bunnoedd. Mae yna 2 ffigwr fanna glwson ni, ond oedden nhw'n cael ei defnyddio mewn cyd-destunau gwahanol yn doedden. Do glywes i 30,000 hefyd, ond fe glwson ni 2,000 o bunnoedd hefyd yn do ar gyfer faint oedd y Daily Mail yn barod i'w dalu. Felly dwi ddim yn synnu bod cymaint i mynd am 30,000. Beth oedd y 30,000 eto, Daniel? Sa'n credu oedd 30,000. Oedd 142 neu rhywbeth mil oedd lluosog amser. Bosib. Falle bod fi wedi camglywed te. Ond nhw'n ni symud ymlaen, a nhw'n ni edrych yn ôl o bosib. Unless dwi wedi dweud rhywbeth anghywir. Na, dwi'n siŵr bod chi ddim, Nhw'n ni symud ymlaen te. 1 cwestiwn ar ôl ar gyfer y benod gyntaf yma te, a hwn ydy'r un pwyntiau dwbl, felly barod amdani gobeithio. Pwyntiau dwbl, cofiwch. Pam mae'r tabl melltith plwm a ddarganfuwyd yng Nghaerllion mor bwysig? Roedd yn cael ei ddefnyddio fel tocyn mynediad i'r amphitheatr. Roedd yn flwch cerdd gyda chan Rufeinig. Roedd yn restr siopa ar gyfer y milwyr, neu
Mae'n dangos yr ysgrifennu hynaf a ddarganfuwyd yng Nghymru. Dipyn o waith darllen fanna i chi. Ond oedd o wertho gobeithio, yn enwedig i'r 385 yma, sydd wedi cael yr ateb yn gywir felly. Ar hyn o bryd, mae gennym ni Golden Alpaca ar rig y tabl, ond mae yna 8 cwestiwn arall i fynd, cofiwch, felly daliwch ymlaen i ganolbwyntio. Diolch yn fawr iawn, na i drosglwyddo nôl ato chi, Daniel. So ar gyfer ail stori ni'n aros yn yr amgueddfa Lleng Rufeinig Cymru, ond jyst wedi gweld y ateb yna, 30,000 oedd pwysau'r pridd, da iawn, da iawn. Ond tro yma, ni'n mynd i sôn am dig archeolegol nath digwydd 15 flynedd yn ôl. So 15 flynedd yn ôl. So yn yr amgueddfa mae gan ni curiadur, curator, a rôl curator yw i edrych ar ôl artifacts a'r pethau Rufeinig yn yr amgueddfa. A Mark Lewis yw enw ein ceiriadur ni. Chi'n gweld e yn y llun na gyda braichau fel hyn. A mae e wedi hyfforddi fel archeolegydd fel oedd Tessa Wheeler. Felly, yn 2010, pan roedd myfyrwyr o Prifysgol Caerdydd yn rhedeg dig, roedd Mark yna fel rhan o'r tîm. Ond pan chi'n gloddio, chi'n cael lot o pridd, fel ni wedi sôn yn barod, a maen nhw'n rhoi y pridd yna mewn pail fach. A sylwodd Mark oedd cerrig fawr yn y pridd, a nath e just checio oedd y myfyrwyr ddim wedi colli dim byd. A nath e troi rownd y gerrig yma, a os ni'n mynd i'r slaid nesa, chi'n gweld y gerrig nath cael ei ffeindio. Nawr, wrth gwrs, hwn ddim y gerrig, hwn yw 3D scan o'r gerrig, a wedyn mae dyn ni llun 3D fan hyn. So, os ni'n just edrych ar mlaen y garreg am nawr, so ni'n gallu gweld y gwyneb a'r corff yna, dwi'n mynd i dweud tymyn bach am y gerflun hyn. So mae'n gerflun oedd wedi cael ei wneud gan y Rufeiniaid tua 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae wedi cael ei cerfio allan o gerrig, gerrig sandstone. A dwi eisiau chi nawr i dychmygu taw chi yw'r archeolegydd sydd wedi ffeindio hwn, a chi'n treial gweithio mas beth yw'r stori fan hyn. Beth mae'r Rufeiniaid yn treial gweud wrthon ni achos o'n nhw'n defnyddio cerrig i drweud storïau. So dwi'n mynd i gofyn cwestiynau chi Hugh, ond hefyd chi sy'n gwrando i meddwl eich hun am yr atebion. So yn gyntaf Hugh, ti'n credu bod hwn yn person sy'n menyw neu ddyn? Cwestiwn da. Wel, mae gwallt yn awgrymu, gallai fo fod yn un neu'r llall o bosib. So ni'n ochri efo dyn falle. Ie. Mae ddim yn hollol obvious. A mae rhan fwy o pobl yn edrych ar hwn a yn dweud yr un peth, really. Maen nhw ddim yn siŵr, ond maen nhw'n dweud dyn yw'r person hwn. A dyna beth i ni'n credu hefyd. So, nes ti sôn am y gwallt, pa fath o gwallt sydd ganddo fo? Hir a cyrliog, fyswn ni'n... Hir a cyrliog. Ie. Ydy'r person yma yn edrych fel mae'n gwisgo dillad? O bosib. Mae'n edrych fel bod yna rhyw fath o linell fan hyn wrth i ysgwydd o. Ond dwi'n yn siŵr os mae cyhyrau neu dillad ydy o. Ie. Mae'n edrych i fi fel bod stim top arno gan y person yma. So wrth... ond fel ti'n dweud, mae rhywbeth fan hyn.
So chi'n credu, os oedd rhaid i ti gesod taw, person Celtaidd neu Rufeinig yw'r person hyn? Wel, falle os di o ddim yn gwisgo dillad, fyswn i'n deud mai un o'r Celtiaid oedd o. Ie, a dyna beth mae Mark Lewis, curator ni, yn meddwl hefyd. Peth arall sy'n bwysig wrth gwrs yw os chi'n edrych ar gwyneb y person, odi e'n edrych yn hapus neu drist? Fyswn i'n disgrifio fo fel gwyneb blin, Daniel. Ie, mae'n edrych yn really drist. Mae'r Rufeiniad eisiau ni gwybod bod y person yma yn drist. Os yna unrhyw beth arall chi'n sylwi wrth edrych ar y person? Mae lygyd o'n o fawr, di o rhywbeth i wneud efo hynny? Mae hwnna'n observation dda fyna. Be Ond, ni'n meddwl yw, os chi'n edrych ar braichiau fo, mae'n galed i gweld achos, wrth gwrs, mae'r gerrig wedi torri fan hyn, ond mae'n edrych fel bod dwylo wedi cael ei clwmu tu cefn. So mae'r Rufeiniad yn dweud stori yn y gerflun hyn, a ni'n credu yn yr amgueddfa, achos dyna beth oedd Rufeiniad yn wneud, pryd o'n nhw'n mynd rhywle newydd a falle ymladd gyda pobl, oedd nhw yn dal rai o'r arweinwyr y pobl ac yn glymu nhw ac yn ddangos hyn ar gerrig. So ni'n meddwl bod hwn yn person lleol, un o'r Celtiaid, falle warrior neu rhywun oedd yn ymladd sydd wedi cael ei dal ac mae'n rili yn hapus amdano fe, a mae'r Rufeiniad eisiau chi gwybod hynny. Ond, jyst yn meddwl, ydych chi'n wybod beth, chi'n gallu meddwl am y llun neu'r gerflun gyntaf o person Cymraeg? Y cwestiwn galed. o ie, da chi'n rhoi fi on the spot tra yma, Daniel. Na, does gen i ddim syniad pwy fysa'r cerflun Ie, cynta. mae'n galed i meddwl, chi'n meddwl am y lluniau yn yr amgueddfa, ond mae'n tebyg taw hwn yw'r llun neu gerflun gynta o person oedd yn byw yn y wlad i ni'n galw Cymru heddiw. Okay? Achos ar yr amser oedd neb yn galw fe Cymru, oedd lot o wahanol tribes yn byw. So mae hwn yn anffodus, y llun trist yma yw falle llun person gyntaf o Celt, Cymraeg yng Nghymru. So sut ti'n teimlo am hwnna, Hugh? Wel, mae'n anffodus, mae person trist ydy'r un cynta, ond mae o'n hanes diddorol iawn ar yr un pryd. Ie. Yeah. So newn ni mynd ymlaen nawr. So just tymyn bach am y Celtiaid. Ni gyd yn gwybod lot am y Rufeiniaid, ond os chi'n edrych ar y map yma, chi'n gweld lle roedd y wahanol llwythi, y wahanol tribes yn byw. A yr un i ni wedi bod yn sôn am yw y Sailwreis, a maen nhw'n dod o ardal sort of Casnewydd fyna. A os ni'n mynd i'r sleid nesa, roedd y Sailwreis ddim wedi gadael unrhyw hanesion ysgrifenedig eu hunain, okay? O'n nhw'n siario storiau wrth siarad. So yr unig hanes sydd dyn ni yn dod wrth y Rufeiniaid, okay? A roedd Rufeinwr enwog o enw Tacitus yn dweud fod y Sailwreis yn bobl falch ac yn gryf iawn. Ac actually naeth y Sailwreis cael batl gyda'r Rufeiniaid a hyd yn oed ennill unwaith, a nath e cymryd tua 25 flynedd o brwydro i y Rufeiniaid ennill. Os ni'n mynd i'r sleid nesa, oedd y
reis yn grac iawn am reswm dda, achos oedd y Rufeiniaid yn dweud o'n nhw eisiau dinistrio'r Celtiaid yn llwyr, that they must be utterly exterminated, wedodd Tacitus, sydd yn rhywbeth ofnadw, chimod, really ofnadwy. A roedd y Rufeiniaid a'r Celtiaid yn hollol wahanol. Roedd y ddwy yn siarad ieithoedd wahanol. Wrth gwrs, roedd y Rufeiniaid yn siarad Lladin, a roedd y Celtiaid yn siarad iaith tebyg i Cymraeg, rhywbeth wnaeth Cymraeg datblygu mewn iddi. Okay? Ond y peth sy'n bwysig fan hyn, a beth sy'n hapus, i ni gorffen ar rhywbeth hapus, yw bod oedd y Rufeiniaid eisiau cael gwared o'r pobl oedd yn siarad Cymraeg y Celtiaid yma, mae Cymraeg wrth gwrs yma o hyd, fel mae'r can yn mynd, ni dal yn siarad Cymraeg, a sneb yn siarad Lladin, mae pobl yn astudio Lladin, ond sneb yn siarad e. So allwch chi weid, nathon ni ennill yn y diwedd. So just cyn i mynd at y quiz, dwi wedi sôn am lot o pethau fyna. So dwi wedi sôn am y llwyth Sailwreis oedd yn yr ardal Caerllion 2000 o flynyddoedd yn ôl. Roedd y Rufeiniaid yn dweud roedd y Sailwreis yn cryf ac yn caled. Dwi wedi sôn am ein curadur, Mark Lewis, wnaeth ffeindio'r gerflun bwysig yn y pridd yn 2010. A roedd y gerflun yn ddangos person lleol gyda dwylo wedi glwmu tu ôl. Okay? Iawn. So public, pawb yn y quiz. Diolch Daniel, a dwi'n siŵr bod yna un o'r Rhufeiniaid yn edrych yn gyfarwydd iawn ar y sgrin yn fanna, ond na i ddeud dim mwy na hynny falle, cyn symud ymlaen at y rhan nesaf sef y quiz. Felly, 4 cwestiwn unwaith eto i ffwrdd â ni. Y cwestiwn cyntaf, beth oedd enw'r llwyth Celtaidd lleol i Gaerllion? Y Frigantes, y Silwriaid neu y Seilwris, yr Iceni neu y Pictoniaid? Y Sailwris, ydw i'n deud o'n iawn, Daniel? Iawn, digon agos, ydych chi'n dweud, ia. A da iawn, 454 ohonoch chi yn cael yr ateb yn gywir fanna. Nw'n ni symud ymlaen yn gyflym wedyn te at yr ail gwestiwn. Beth wnaeth Marc, y curadur, sylwi arno yn y pridd yn ystod y cloddio yn 2010? Nath o weld tegan, cwpan aur, cerrig mawr oedd yn rhan o gerflun, neu map cudd. Mae Marc yn edrych fel sef o wedi ffeindio rhywbeth diddorol yn y llun, neu'n pwyntio at rhywbeth diddorol o bosib, Daniel. Ond da iawn, unwaith eto, lot o atebion cywir, unwaith eto cerrig mawr oedd yn rhan o gerflun. A dwi'n meddwl bod y cwestiwn nesaf yn ymwneud â'r cerflun hynny, sef beth mae'r cerflun Rufeinig o'r ail ganrif AD yn ei ddangos? Ydyn ni'n gweld milwr modern, person lleol gyda'i ddwylo wedi clymu tu ôl iddo, brenin Celtaidd ar orsedd, neu athro ysgol o Gaerdydd? Dwi'n yn siŵr beth fydda'r athro ysgol yma wedi wneud yn anghywir i fod yn edrych mor drist, ond da iawn, 465 ohonoch chi'n gywir fanna. Person lleol wedi clymu ddwylo tu ôl i'r gefn yn de, felly da iawn chi, lot o atebion cywir, pawb yn gwrando yn astydd yn amlwg. A mae'r electric otter ar y blaen, 120 pwynt ar un o bryd. Ond hwn di'r cwestiwn pwyntiau dwbl wrth gwrs. Beth ddywedodd yr Rhufeiniaid am y Silwriaid neu'r Sailwris, sef y Celtiaid lleol? Oedden nhw'n lwcus ac yn heddychlon? Oedden nhw'n deud bod nhw'n hoff o adeiladu amfithiatrau? Oedden nhw'n deud bod nhw'n lwyth cryf a chaled? Neu oedden nhw'n meddwl bod nhw'n gallu siarad Lladin yn rhugl? Pa un o'r hynna oedd yr ateb cywir? Oedd hwnna'n un lot fwy o ddarllen fanna'n doedd, ond eto y mwyafrif wedi cael yr ateb yn gywir. Da iawn chi ei bod yn llwyth cryf a chaled yn de, arbennig, pawb da iawn.
Ond dim newid ar y brig, yr electric hotter, pwy bynnag ydych chi ar y blaen, ond un rownd ac un pennod o wybodaeth ar ôl. Felly tybed beth da ni'n mynd i ddysgu tro yma? OK, so mae'r stori hyn yn dod o Amgueddfa Cymru, Amgueddfa Werin Cymru. Dwi'n siŵr mae lot o chi wedi ymweld â Cymru. Ond dwi'n mynd i cadw ar y thema yma o hyd, a byddwch chi'n deall pam pryd ni'n mynd at y sleid nesaf. Right, so yma o hyd wrth gwrs yw can pwysig pêl-droed Cymru. Ond heddiw ni'n mynd i ffeindio mas am stori pêl-droed menywod Cymru. Mae'r gwybodaeth hyn yn ddod o arddangosfa oedd ymlaen yn ystod y haf pryd aeth y tîm menywod i'r Euros yn y Swistir. Es ti i'r Swistir, Hugh? Na fysa hynny wedi bod yn braf iawn, Daniel. Fi o chi? Ie, es i, oedd yn grêt. Da iawn. O'n i'n ame falle bod chi'n gofyn y cwestiwn am reswm. Ie, showing off. So, roedd yr arddangosfa wedi cael ei wneud mewn partneriaeth gyda Amgueddfa Wrexham a Archives Wrexham, okay? A wrth gwrs FAW. So, nid oedd taith pêl-droed menywod yng Nghymru wedi bod yn un hawdd, ond gweitha pawb a phopeth, mae'r tîm wedi llwyddo nawr, maen nhw wedi cyrraedd tournament mawr. Ond ni'n mynd i edrych ar y taith yna dros amser trwy wahanol gwrthrychau. So os ni'n mynd i'r sleid nesaf. So fan hyn, ni'n mynd nôl at 1885, a mae dyn ni delwedd toriad papur newydd yn ddangos erthygl yn sôn am British Ladies Football Club yn chwarae yn Caerdydd. So hwn oedd y tro gwynta oedd stori wedi mynd mewn i papur newydd am clwb menywod. So falle chi'n surprised oedd menywod yn chwarae amser mor hir yn ôl. A ni ddim yn clywed lot am y hanes hyn. Os ni'n mynd i'r sleid nesaf wedyn. So, yn ystod y rhyfel byd gynta, dyna pryd oedd pethau wedi newid lot i menywod a gathen nhw siawns i chwarae pêl-droed, so na i esbonio pam. Roedd menywod yn gweithio'n galed mewn ffatrïoedd, ond roedden nhw hefyd yn chwarae i godi arian i helpu'r war effort, i helpu y ryfel. A mae'r poster hyn yn sôn am hynny. So, Swansea Munition Girls, so nhw oedd y munition factories, okay, sef y llefydd i creu bomiau, yn chwarae yn erbyn Bristol yn Abertawe fyna. So, oedd rhaid i'r menywod helpu gyda'r war effort, fel wedi si yn gweithio mewn ffatrïoedd yn creu bomiau. So, oedd hwnna'n waith weddol ddamserus hefyd. Ond wrth gwrs, roedd y dynion i gyd wedi mynd bant i ymladd, oedd plant a menywod ar ôl. So, pryd roedd y menywod wedi dechrau mwynhau cael bach o independence ac yn gweithio, achos cyn hynny o'n nhw ddim yn wneud jobs tu allan o'r tŷ, neu o'r fferm, neu rhywbeth fel ni. So, oedd e'n amser rili wahanol i merched, a nathon nhw dechrau chwarae pêl-droed hefyd. Ond nes ni'n mynd at y sleid nesaf, yn y 1921, sorry, roedd pethau wedi newid, a chi'n gweld y bathoden FAW yna yn dod o'r 1990. Ie. A
penderfynoedd Gymdeithas Bêl-droed Lloegr i gwarhadd pêl-droed menywod. So, ban on ladies playing football. O ti'n chwarae pêl-droed yn ysgol o gwbl, Hugh? Neu o ti ddim yn hoffi pêl-droed? O'n i'n hoff iawn o bêl-droed, Daniel. Fyswn i'n siomedig iawn pe bai rhywun di dewrthau bod fi ddim yn cael chwarae pêl-droed. So os chi'n dychmygu, jyst un dydd, mae rhywun yn dweud, na, mae pêl-droed ddim yn addas i dynion, sori, chi ffili chwarae rhagor. A os ni'n mynd i'r sleid nesaf, chi'n gweld hen boots a hen pêl-droed wedi wneud allan o lledr, falle oedd person neu menyw gyda reina a wedyn yn clywed mae Cymru hefyd yn gwahardd pêl-droed yn 1922. So, dwi'n siŵr mae lot o merched yn gwrando nawr sy'n chwarae a falle maen nhw'n deall sut fydden nhw'n teimlo yn y sefyllfa hynny a'r bois wrth gwrs. Ond oedd rai o merched wedi cario ymlaen chwarae. Oedd dim hawl dyn nhw chwarae ar gyfer wlad nhw, ond oedd hawl dyn nhw chwarae, ond oedd e ddim yn... Oedd e'n sort of frowned upon type o beth. So, os ni'n mynd i'r sleid nesaf, yn 1970, wnaeth pethau dechrau newid. Chi'n gweld y llun yma, tîm Merched Cymru. So, am tua 50 mlynedd oedd y gwaharddiad, gair galed, y ban yma wedi bod, ond nath nhw codi'r ban. A os ni'n mynd i'r llun nesaf, roedd pobl yn dechrau meddwl oedd gwaharddiad yma yn hen ffasiwn ac yn anheg. Felly yn y 1970, roedd Cymru yn gallu chwarae eto, a chi'n gweld fan hyn yn y llun, so dyma oedd y tîm gynta newydd, ond nhw'n chwarae erbyn Iwerddon. Nath nhw colli yn anffodus, ond 3-2 agos, enwedig am tîmau hollol newydd. A wrth gwrs ni'n gwybod yn y 90au, roedd chwaraewyr fel Laura McAllister a Michelle Adams wedi sefyll i fyny am hawliau merched i chwarae a i pobl gwylio'r chwarae. So yn y sleid yma, chi'n gweld Cris T wedi llyfnodi gan y tîm 2022. A roedd rhywbeth bwysig wedi digwydd yn y flwyddyn nesaf wedyn. Y mis Ionawr, penderfyniodd FAW i cael tal cyfartal. So nath y dynion penderfynu gyda'r tîm bod dynion a menywod yn cael eu talu yr un faint, achos cyn hynny roedd y merched yn gweithio, oedd lot o pethau eraill dyn nhw'n wneud hefyd. Ac wedyn, wrth gwrs, yn y sleid yma, jyst blwyddyn ar ôl i nhw dechrau cael eu talu, maen nhw'n Cymru yn cyrraedd cystadleuaeth fawr am y tro gyntaf erioed. So mae'n dangos really pryd mae pobl yn cael cyfartaledd, pryd maen nhw'n cael pethau yr un peth, yr un tal, maen nhw'n gallu llwyddo i wneud pethau. So dyma'r llun o'r dydd yna. So just cwestiwn fach i ti, Hugh, ond falle mae yna cliw ar y sgrin nawr. Pwy oedd allan o dynion a merched, so pwy oedd y chwaraewr gyda fwyaf o caps i Cymru? Dwi'n meddwl fyswn ni wedi gwybod hyn heb help y llun, Daniel. Dwi'n gaddo. Ti'n siŵr? Dwi'n meddwl, ynddo. A Jess Fishlock ydy'r ateb, tybed? Jess Fishlock.
So, gath hi 166 o gapiau. Mae wedi gorffen nawr, wrth gwrs. A jyst i gymharu, seren arall, Gareth Bale, gath e 111 o gapiau. Okay. A wedyn, just so recap o'r stori, a nes i sôn am lot fyna. So wedi sôn am stori pêl-droed Cymru a'r tîm merched British Ladies gyntaf yn 1816. Okay. A sut oedd, sôn am sut oedd y menywod wedi cael siawns i codi arian yn ystod y rhyfel byd gynta. So, cael charity matches i helpu'r rhyfel. A wedyn yn 1970 bod y gwaharddiad yna wedi cael ei codi. The ban was lifted. A'r chwaraewr gyda mwyaf capiau, wrth gwrs, yw Jess Fishlock. So, pob luck pawb. Dyna ni eto diolch am y recap na fel petai, Daniel. Cyn i ni gyrraedd set olaf o gwestiynau. Rwy'n yma'n sôn bod y gêm wedi rhewi yn eu hysgol nhw. Dyle fo ddeffro rwan ar ddiwedd y benod yna fel petai, ond nhw'n ni symud ymlaen ar gyfer y rownd ola, sef y cwestiynau am dîm pêl-droed Merched Cymru. Pa flwyddyn oedd y toriad papur newydd yn dangos tîm merched y British Ladies Football Club? Lle rhaid chi fynd reit yn ôl i ddechrau'r benod yna yn does mwyn meddwl. Ai 1885, 1925, 1965 neu 2005 oedd yr ateb cywir yn fanna. Mae'r toriad yn edrych yn o hen yn dydy pan welson ni. Ie, da iawn, 407 ond chi wedi bod yn gwrando yn astud fanna. Dechrau da. A mae gennym ni rhywun newydd ar frig y tabl Imaginative Zebra. Pam oedd menywod yn chwarae gemau pêl-droed yn ystod y rhyfel byd cyntaf? Oedden nhw'n gwneud mwyn paratoi ar gyfer y gemau Olympaidd? Oedden nhw'n codi arian i helpu ymdrech y rhyfel? Oedden nhw'n trio ennill gwobrau mawr? Neu oherwydd nad oedd dynion yn gadael iddyn nhw weithio? Tybed pam? Da iawn, ie, mae yna randawyr da iawn yn y gynulleidfa'n amlwg, Daniel. Lot o atebion cywir unwaith eto. A 6 pwynt sydd rhwng cynta ac ail ar hyn o bryd, a 6 pwynt rhwng ail a trydydd. Mae'n agos iawn ar frig y tabl. Y trydydd cwestiwn rwan te. Beth ddigwyddodd yn 1970 sydd wedi helpu pêl-droed merched i dyfu yng Nghymru? Ai bod nhw wedi cael gwaharddiad arall gan yr FA? Ai'r ffaith bod nhw wedi cychwyn tîm merched? Cawsant wahoddiad i'r gemau Olympaidd? Neu codwyd y gwaharddiad ac roedd merched yn gallu chwarae eto? Oedd hwnna'n yn tricky, achos oedd y gair gwaharddiad yn doedd yn cael ei ddefnyddio. Oedd na elfen o gychwyn neu ail gychwyn y tîm merched, ond y rheswm oedden nhw'n medru gwneud hynny oedd oherwydd bod nhw wedi codi'r gwaharddiad yn dde. Felly, arbennig, da iawn i rhai gafodd yr ateb yna'n gywir. Sut mae hynna wedi newid pethau tybed? Lot. Mae wedi newid frig y tabl cryn ddipyn. Ond mae yna un cwestiwn ar ôl. Y cwestiwn pwyntiau dwbl. Felly, ffwrdd â ni. Pwyntiau dwbl. Pwy yw'r chwaraewr gyda'r nifer fwyaf o gapiau Cymru erioed, dynion neu fenywod? Ai Gareth Bale, Sophie Ingle, Jess Fishlock neu Laura McAllister ydy'r ateb cywir. A yn anffodus, dydy llun y chwaraewr neu chwaraewraig ddim ar y sgrin i chi fel oedd o pan oedd Daniel yn holi wrtha i, ges i chydig bach o help yn do. Da iawn. Fi o'n i'n sôn am Gareth Bale, i ddeud y gwir, ond yr ateb cywir wrth gwrs oedd Jess Fishlock. Tybed sut mae hynny wedi newid pethau ar frig y tabl. Yn drydydd, oedd y Swift Crow yn ail, Mystical Mantis, ond yn fuddigol, mae'r Helpful Rabbit, a mae yna 4 a 5 rhywbeth kind, rhywbeth, ac outstanding, rhywbeth arall.
Fel dwi'n deud, os ydych chi wedi cyrraedd y 5 neu'r 10 uchaf hyd yn oed, rhowch wybod i ni, gyrwch lun ato ni un ar e-bost neu yn y sgwrs ac yn y blaen, tagiwch ni ar y cyfryngau cymdeithasol mwyn i ni gael gweld pwy fydd yn hawlio'r wobr na ar gyfer y trip i Sain Fagan. Ond dyna ni ar gyfer wythnos yma. Da ni'n diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi ymuno, a diolch arbennig i Daniel am yr holl hanesion difyr. Byddwn ni'n ymgynnull unwaith eto mewn pythefnos i chwarae cwis mewn arddull tebyg iawn. Ond tan hynny, diolch yn fawr iawn. A A hwyl am thai y tro. jyst dweud rhywbeth bach, Wrth gwrs, Daniel. jyst plug bach i'r amgueddfa. Wrth gwrs. Cofiwch, chi gyd yn gallu ymweld â amgueddfeydd ni am ddim. Maen nhw'n rhad ac am ddim i mynd mewn. Hefyd, os ych chi ddim yn ennill y cwis, mae dyn ni bursary ar hyn o bryd lle chi'n gallu talu am y fws. So, athrawon, falle bod hwnna'n diddorol i chi, na i siario wybodaeth. A hefyd, mae dyn ni cynlluniau rithiol a lot o adnoddau ar wefan ni, wrth gwrs. Diolch yn fawr. Wrth gwrs, a os nwch chi rannu'r wybodaeth na am yr bursary bysiau, Daniel, allwn ni yrru hwnnw allan ar eich rhan chi. Diolch. Diolch yn fawr iawn i bawb, a nhw'n ni weld chi mewn pythefnos gobeithio. Hwyl fawr am y tro.